Hola y feliz Navidad. Y hoy traje un video muy especial por Navidad. Y voy a contar una historia, no de Navidad, pero de Año Nuevo. Esta historia pasó en el Año Nuevo del 2021 al 2022. Mi hermano y yo estábamos aburridos, así que esperábamos a que nos diera sueño para poder irnos a dormir. Y oímos que uno de mis tíos se le ocurrió una idea y me metí en mi casa. Y luego salí y me encontré con una sorpresa. A ese tío se le ocurrió poner una fogata con un pedazo de madera que estaba ahí. Si se preguntan qué pasó mientras no he estado subiendo videos, es porque no he tenido ideas para subir videos. Y esa es la razón por qué no he subido video hasta ahora.